Diolch ni weddio. Diolch yn y ti unwaith eto ddew am y fraint o gael dod ger dyfron. Ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal tyrd i'n plith. Tywalt ysbryd arno. Mynd i gofyn hyn o trwy enw a ceidiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Roeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na banau drws nesaf yn y neuadd. Fydd yn hoedfa nesaf pan awn Sul mewn hanner awr 3. Ond cyn hynny, nos Iau sy'n dod, fe fydd ein noson o emynau, cael ei gynnal yma yn y capel am hanner awr wedi 7. Felly noson o emynau, nos Iau sy'n dod, hanner awr wedi 7. Wrth i ni gymryd y casgliad gan i aros ar ein heistedd i gael ni emyn rhif 34, does gyffelib iddo ef ar y ddeiar yn y nef. 34. Fydd o'n darlleniad o'r salmau, Salm 43. Salm 43. Barn fi o Dduw a dadlau fy nadl yn erbyn y genhedlaeth anrhigarog, gwared fi rhag y dyn trwy llodrus ac anghyfiawn. Cynnes ti yw Duw fy nerth, paham y bwri ymaith, paham yr af yn alarus trwy orthymder y gelyn. Anfon dy Oleuni a thwirionedd, tywysant hwy fi ac arweiniant fi i fynydd dy sancteiddrwydd ac i'th bebyll. Yna yr af a dallor Duw, at Dduw hyfrydwch fy ngorfoledd, a mi athfolianaf ar y delyn o Dduw fy niw. Paham yth ar ystyngyr fy enaid, a phaham y terfysgu ynof, gobeithia y niw, canes eto y molianaf ef, sef iachawdwriaeth fy wyneb am Duw. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda chi nawr troi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni'n diolch at unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod ger dyfron ac yn diolch ein bod yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Heb y fraint hon, heb heiddiannau'r arglwydd Iesu Grist, yna anobeithiol byddai
ein sefyllfa, ond i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch am y ffordd a drefnwyd, ac am ei fuddod iddo ddod i'r byd yma, ac iddo gyflawni yr hyn oll oedd yn angenrheidiol ar gyfer ein hiachawdwriaeth. Ac felly o Dduw, trwy yr arglwydd Iesu Grist, i ni'n dod ata ti fel dy blant, wedi'n mabwysiadu, ac felly o Dduw yn gallu dalw yn dad, ac yn galw arna ti o'r newydd y prynhawn yma, ac yn galw arna ti i ddod ac i drigarhau. Ac o Dduw, wrth i ni weld yr sefyllfa i ni yn ei wynebu yn yr wlad hon, ac yn gwledydd y byd o Dduw, i ni'n gweld y fath dywyllwch, y fath anghrediniaeth, y fath troi cefn ar dy bethau di. Ac o Dduw, efallai yn fwy amlwg yma yn ein gwlad, o feddwl am hanes ein gwlad a'r bendithion sydd wedi bod, ac eto mor bell i ni bellach. Ac yn gweddio o Dduw, y byddi ti yn maddau ni. Maddau ein anghrediniaeth wrth i ni alw arna ti, maddau nad ydyn ni yn disgwyl pethau mawr, wrth i ni ddod o sil i sil, wrth i ni ddod i'n hoedfawn arbennig o Dduw. Maddau i ni mor aml yn disgwyl y gweithaf, yn pryderu o Dduw, ac yn gweld ein gwendid. Ond o Dduw, helpa ni gofio, rwy ti yn holl alluog, ac rwy ti'n gallu trawsnewid y sefyllfa mewn eiliad, rwy ti'n gallu dweud y gair, ac felly amhosib yw i bobl troi cefn. Os wyt ti ar waith yn rymus, yn am y dy ras yn anorchfygol, ac felly o Dduw, maddau ni, nad ydyn ni yn gofyn pethau mawr ohono ti. Maddau nad ydyn ni'n disgwyl pethau mawr ohono ti. Ac yn gweddio felly, y byddwn ni yn disgwyl, ac y byddwn ni'n galw yn ystod yr oedfa hon, ac yn meddwl hefyd am ein hoedfa nos Iau. Y byddi ti yn dod lawr ein plith. Gad i ni deimlo dy agosatrwydd, y bresenoldeb yn ein plith. Gad i ni deimlo yr awel hynny o'r nef. Yn dod i'r oedfa o Dduw, yn dod i ryw ran o'r oedfa, byddwn ni'n gallu dweud y fod wedi cyrraedd, y fod yma mewn ffordd nad i ni wedi brofi o'r blaen. O Dduw, dyma yw yr unig ateb, dyma'r unig ffordd i ni'n mynd i weld unrhyw newid yn ein bywydau ni ac y mywydau yr rhai o'n cwmpas ni. Ond os wyt ti yn dod, yna i ni'n gwybod y gall unrhyw beth ddigwydd. Felly o Dduw, teir di'n plith, teir di'n gwlad ni'n waith eto, trigger hawrth yn ni'n gweddio, byddwn ni'n cael clywed am ryw ymweliad mewn rhyw rhan o'r wlad. Y byddi ti'n gweld yn iawn i ddechrau gwaith yng nghalonau pobl. Teird felly o Dduw diogelan hoedfa yn ystod yr hoedfa hon prynhawn yma trwy gydol y dydd, a byddi di yn bendithio dy blant, dy bobl, a byddi di yn cadw yr un drwg i ffwrdd. I ni yn gweddio yn erbyn yr un drwg. Sut y mae yn dod ac yn gweithio yn erbyn gwaith yr Efengil, gweithio yn erbyn yr arglwydd Iesu Grist, ac felly ni'n gweddio yn erbyn yr hyn oll y mae yn i'w wneud. Ac yn gweddio yn erth yr arglwydd Iesu Grist, y bydd enw di yn cael ei ddyrchafu, goruwch pob enw arall. Felly o Dduw, teird lawr, bendithio ni nawr, ac os ato ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen.
Ydych ni gan i emyn 685 o fenaid chwilian fanwl am drysorau 100,000 gwell nag a fedd y greadigaeth am canlynoi'r wlad bell. 685 gen i sefyll i'w chanu. Bydd o'n testyn o'r salmau, Salm 43, ar drydedd adnod. Anfon dy Oleuni a thwirionedd, tywysant hwy fi ac arweiniant fi fynydd dy sancteiddrwydd ac i'th bebyll. Nawr oedd Dafydd, y salmydd, yn wynebu treialon o'r mwyaf. Ac mae'r salm yma'n adlewyrchu hynny. Roedd pethau'n anodd. Ac y teimla'r digalondid o wynebu erledigaeth anghyfiawn. Mae yn sefyllfa anodd yn diwe. Ond mae yna rhyw fath o hyder yma yn y tristwch mae'n ei wynebu, yn y caledwch, yn y sefyllfa dywyll sydd o'i flaen. Mae'n gallu dweud fel yn yr adnod gyntaf, a barn fi o Dduw a dadle fy nadl. Mae'n gwybod ei fod yn sefyll am y pethau iawn. Wrth gwrs, ni'n
aml yn teimlo ein gwendid ac yn gwybod ein tuedd bersonol, ond pan ni'n gwybod bod na erledigaeth pan yn sefyll am yr hyn sydd yn iawn, a bod na sicrwydd ein bod ni'n sefyll am y gwirionedd. Yr oedd y salmydd yn gwybod ei fod yn sefyll am hyn oedd, fel ni newydd gan i nawr, gwir grefydd sydd yn mynd i fynd â ni tuag at angau. Ac felly mae'n dweud hyn, barn fi o Dduw a dadlef yn adl yn erbyn y genhedlaeth anrhigarog. Gwared fi rhag y dyn twyllodrus ac anghyfiawn. Am ddynion twyllodrus ac anghyfiawn sydd wedi bod yn ein cenhedlaeth ni ac wedi bod ym mhob cenhedlaeth sydd yn gwrthwynebu y gwir efengyl. Pobl grefyddol digrefydd. Doedd ddim yn gwneud lot o wahaniaeth, efengyledd neu ddim yn efengyledd. Ond mae yna lawer yn does wedi dod ac wedi twyllo pobl ac wedi bod yn anghyfiawn yn ei herledigaeth. Ac felly mae'n galw ar ei Dduw, o Dduw, barn fi, sa, dros yr achos yma, dwi'n sefyll dros y pethau cywir yma. Ond mae yna rhyw deimlad fod ei Dduw wedi adael. Nawr ni'n gwybod, ni all hyn fod, fel plentyn i'r arglwydd, ni fydd yr arglwydd byth yn gadael ei blant. Ac felly nid dyna beth mae'r adnod yn ei olygu. Nid yw yn dweud bod Duw wedi adael, achos dwi ddim yn bosib. Dwi ddim yn bosib i Dduw i adael yr rhai sydd wir yn blant iddo. Ond ar hyn o brofodd, ni theimlodd agosatrwydd Duw. Doedd e ddim yn teimlo ei bresenoldeb. Doedd e ddim yn teimlo ei agosatrwydd. Adnod 2, canis ti yw Duw fy nerth. Pa ham yn bwri ymaith. Pa ham yr af yn alarus trwy orthrymder y gelyn. Ac felly nid cwestiynu i safle fe, nid cwestiynu bod Duw wedi troi gefn. Ond ffordd arall o ddweud ei fod yn teimlo nad yw yr arglwydd yn agos. A mae'n sicr yn rhywbeth i ni'n gallu unieithu ag achos i ni hefyd yn gwynebu ac yn byw mewn oes dywyll iawn. Ac i ni'n gweld fel profodd y salmydd, y fath atgasedd at y gwirionedd. Falle fi dim gymaint o atgasedd tuag at grefydd nac at y grefydd hyd yn oed bellach yn yr oes fodern i ni'n byw ynddi. Mwy felly nawr ag oedd e blynyddoedd yn ôl at y grefydd neu y ffydd efengylaidd. Does dim gymaint o atgasedd at y ffydd efengyledd, achos gan amla heddi, fe fydd y ffydd efengyledd, fydd yr addoliad yn debyg iawn i'r hyn gewch chi mewn eglwysi Catholig, a'r ysgamder sydd fyna, mewn unrhyw le Protestanaidd, a tybion ni, bob math o lefydd, byddwch chi'n cael yr un fath o addoliad, yr un fath o fywyd, achos fydde ddim cwestiwn ble i'ch chi'n mynd a sut i'ch chi'n byw a sut i'ch chi'n treulio'ch penwythnosau. Fi ddim cwestiynau am hynny. Yn y byd modern efengyledd, yn yr addoliad, fi ddim lot o wahaniaeth. Yn y neges, falle fi'n ambell i air yn wahanol, falle fi'n fwy o gyfeiriad at Grist o dro i dro. Ond o ran y gwir efengyl, does dim lot o wahaniaeth, felly does dim gymaint o atgasedd, achos mae yna ryw oddefgarwch yn does yn yr oes hon, mae yna oddefgarwch tuag at bob crefydd neu'r digrefydd, y moesol, yr anfoesol, mae yna oddefgarwch anhygol, ond tuag at yr efengyl. Does dim goddefgarwch tuag at yr efengyl. A dyma beth oedd y salmydd yn gwybod. Dwi ddim wedi newid, mae'n fwy amlwg falle yn yr oes hon gyda'r holl bethau ar y ffonau symudol sydd yn taflu pethau chwyneb dramser, ond yr oedd y salmydd yn gwynebu fe. Petai'r salmydd ddim wedi deall yr efengyl, yna fydde dim erledigaeth, bydde wedi llwyddo, bydde wedi gallu cael pob math o bethau, bydde wedi gallu byw fel y mynnau. A bydde dim gelynion ganddo fe, siwr o fod ar wahân i falle'r wlad drws nesaf, fydden nhw'n cwyryla ac yn ymladd i gilydd, ond ar wahân i hynny, fydde ddim erledigaeth yn erbyn y gwirionedd. Ond dyna beth chi'n ffeindio, ble mae'r gwir efengyl, fe fydd na atgasedd. Ac mae e'n ffyrnig, mae e fel llew yn dangos i ddannedd, ond yw e? A pan i chi'n meddwl bod chi wedi dod drosto fe, mae yna rhywbeth arall yn codi i ben. Ac mae fel bod yr un drwg yn dod to, ac yn dod ag ymosodiad arall, ac yn peridigalondid to i chi, ac yn meddwl, drwchwch arno chi. I chi mor unig, ble i chi, drwchwch arno ni heddi, mae'n ofnadw, yn diwy? Mae'r sefyllfa'n erchus. A does dim ots gan rhai, fi'n ar llawer yn llawenhau bod lle mor fawr gyda cyn lleod o bobl ynddo fe. A dyma be mae'r salmydd yn dweud, o, mae'r sefyllfa mor dywyll.
A mae'r rhai sydd yn proffesu hyd yn oed yn ein herlyd ni. Ac felly ni'n gallu uniaethu gyda'r salmydd. Y fath atgasedd tuag at y gwirionedd, a'r fath dywyllwch o ran pob peth. Ac felly mae'r cri a ddath o enau Dafydd. Hyn ddyle fod y cri yn ein cylonau ni hefyd. Gwrandewch, yn y cyd-destun hynna, pa mae yna erledigaeth ffyrnig tuag at y gwirionedd. Anfon, adnod 3, anfon dy oleuni ath wirionedd. Tywysant hwy fi, ac arweiniant fi i fynyd y sancteiddrwydd ac i bebyll. Dyna beth yw'r ateb, dyna beth mae'n gofyn. Mae mor dywyll, mae mor driennus, mae mor unig, mae mor anodd, ac efallai byddai'r salm wedi teimlo'r digalondyd yma. Dwi'n teimlo fel dy fod wedi troi cefn. Mae'r gelyn fel betai yn cynyddu. Mae'r difaterwch o'n cwmpas ni'n cynyddu. Ac felly mae'n galw ar yr arglwydd, anfon dy oleuni ath wirionedd. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y weddi yma gan Dafydd i anfon y goleuni, ac yna i anfon y gwirionedd, y wirionedd, ac yna yn olaf i anfon yr ysbryd glân. Wel, yn gyntaf, anfon dy oleuni. Un ateb sydd i anghenion dyn a'r byd. Un ateb sydd. Nawr, dwi'n derbyn. Mae yna le i cael pynciau gweddi o dro a pethau fwy penodol. Pa mae yna bechodau yn codi fyny o fewn cymdeithas. Ond o'na fydde'r eglwys yn dechrau dod â materion pynciau gweddi ac yn dweud hyn. Brodyr, chwiorydd, dyma y pwnc gweddi pwysica sydd gyda ni i'w rhoed. Beth am i ni gyd alw ar yr arglwydd i anfon ei oleuni? A peidio trafferthu am y brynt ni a pechodau ni'n gweld o'n cwmpas ni. Wrth gwrs, ni'n cyfeirio at nhw o dro i dro, ac mae yna gymaint o'n nhw. Peth o'n ni'n enwi nhw, fydden ni yma tan wythnos nesaf, yn mynd trwy un ar ôl y llall. Ond dyma'r ateb i'r broblem. Nid am fod nhw lythyr i'r prif weinidog ac yn dweud mae eisiau ti newid dy safbwynt ar y pethau yma. O, Dduw, yr holl alluog, anfon dy oleuni. Ond nid yw hwnna'n well ateb i'r broblem? I ddweud y gwir, dyna'r unig ateb i'r broblem. Petai chi'n cael 50 miliwn o boblogaeth y gwledydd o'n cwmpas ni yn arwyddo dogfen i'r prif weinidog ac yn dweud mae hwn tipyn bach yn anfoesol a ni ddim yn licio fe ac mae eisiau stopio fe, bydde ddim yn gwneud dim gwahaniaeth i gymdeithas o gwbl a fydde pawb yn mynd i golledigaeth. Ond petai 50 miliwn o bobl yn gweddio ar ei Dduw, Dduw, anfon dy oleuni, dyna'r ateb. Ac felly dyna beth ddylef o pwnc ein gweddi ni. Ceir gwybodaethon arweinwyr gwledydd yn mynd ati, a maen nhw'n ceisio datrys problemau unigolyn ac yna problemau'r byd. Ond maen nhw'n dod yn fyr drwy'r adeg, tro ar ôl tro. Maen nhw'n dod mor fyr, maen nhw yn y tywyllwch. Ac maen nhw'n ymbalfalu yn y tywyllwch, dyn nhw'n gwybod ble maen nhw'n mynd, a mae'r rhai clyfar yn gallu dod lan ag ambell i ateb, efallai am gyfnod, bydd ambell wlad yn taro ar ryw bolisi sydd yn llwyddo yn ariannol am gyfnod. Dwi ddim yn gwybod ble mae'r wlad, achos yn ôl be fi'n deall yw, falle bydd ambell i wlad yn Ewrop, falle, dwi ddim yn gwybod lle mae yna sefyllfa ariannol yn well na llefydd eraill, ond yn ôl be fi'n deall yw, bob man i chi'n clywed, mae yna broblemau diri. Ond lle maen nhw falle, ambell i wlad, os na, dwi ddim yn gwybod os na, lle nad oes na problemau ariannol, hyn i ni'n gwybod, nid ydyn nhw'n dod yn agos a datrys problem dyn. Ewch i'r wlad honno, os oes na'r fath wlad yn bodoli, ac fe welwch chi fi dyn dal i gweryla bob dydd. Fe fydden nhw'n cweryla, fydden nhw'n gas i'w gilydd. Fydd rhywun yn genus o rwy'n arall, ac fydd na atgasedd, a fydd na ateb nôl, fe fydd na ceisio wneud niwed iddyn nhw rhywsut, bob man. Bydd gŵr, ewch i unrhyw wlad yn y byd, fydd gŵr dal yn anffyddlon i'r wraig a'r wraig dal yn anffyddlon i'r gŵr. Fe fydd anfoesoldeb dal i ledeini ar draws holl wledydd y byd. I ddweud y gwir, mae e'n ddathliad o anfoesoldeb nawr, ond yw e? O bob math.
Dyma yw cariad yn ôl y byd modern heddiw, yw anfoesoldeb. Ac felly chi'n gweld hwnna yn unrhyw fyd, unrhyw wlad yn y byd, ewch i unrhyw le, fe fyddwch chi'n dod o hyd iddo. Fe fydd chwant y cnawd yn llethu a dinistrio sawl teulu. Wythnos yma, sawl teulu fydd yn cael ei dinistrio, sawl plentyn bach fydd yn torri galon, oherwydd fod y gŵr neu'r wraig wedi unau cweryla ac methu byw gyda gilydd dim mwy, neu un wedi bod yn anffyddlon i'r llall. Sawl un fydd na. Fydd na filiynau ohonyn nhw, wythnos yma siwr o fod. Ym mhob gwlad. Beth bynnag i diwylliant, beth bynnag i haddysg nhw, blynyddoedd yn ôl roedden nhw'n meddwl, os newn ni addysgu'n plant ni, fod hyn a hyn a hyn yn anerbyniol. Ac yna, drwchwch, be mae di wneud? Dwi'n wedi wneud dim byd, mae di wneud peth yn waith. Mae'r broblem di cynyddu. Fe fydd na ryfeloedd a chreulondeb i weld i bob cyfeiriad yr ydrychwn. Am dywyllwch. Dwi wedi gwneud hyn sawl gwaith wrth fynd yn yr ysgol. Mae yna glob gyda ni yn bob dosbarth ac ambell waith neu map o'r byd. Dwi'n edrych ar y map o'r byd. A dyma chi her, pwyntiwch chi at unrhyw fap, unrhyw wlad ar y map. A gofynnwch eich hunan, os ai fyna i fyw, a fi dyn yno yn foesol, ddim yn cweryla, ddim yn hunanol, ddim yn gas, ydw i'n saff fyna o'r pethau yma? Ydy le da i fagu fy mhlant i? Ac fyddwch chi'n meddwl, wel, drwchwch chi, ewch chi unrhyw wlad. Rhyfel, sôn am ryfel, paratoi am ryfel, anfoesoldeb. Petai chi'n cael yr ystadegau, fyddwch chi'n ffeindio pob math o broblemau teuluol, os na teulu'n bodoli bellach. Ac yna fyddwch chi'n cael pob math o salwch a pob math o ganlyniadau i'r pechodau hyn. Ac ewch o wlad i wlad, ewch rownd y byd, trowch y glob rownd a rownd, triwch dod o hyd i unrhyw le, lle mae unrhyw sefyllfa yn well na beth ni'n gweld fan hyn yn y wlad hon. Tybiwn ni, fyddwch chi ddim yn dod o hyd iddo fe. Achos yr hyn fyddwch chi'n ei ddarganfod yw tristwch, casineb, lladd, twyll, dyn yn erbyn dyn. A siaradwch ag unrhyw unigolyn, os byddan nhw'n onest, cyfaddau fyddan nhw o'r gwacter yn eu cylonau, yr anobaith a'r ansicrwydd. Ewch i'r mannau lle mae yna goed palmwydd. Ewch i'r mannau lle mae'r awyr yn las ac fel gafon ni ddoi, fi'n cael bod yn gorffen sicr pynhaw yma. Lle mae'r awyr yn las a mae'r haul yn tywynnu ac mae'n braf. A be fyddwch chi'n ffeindio? Casineb, twyll, anfoesoldeb, anhapusrwydd. Ac felly'r hyn gwybu Dafydd oedd yr un peth pryd hynny, un ateb sydd. A petawn ni'n dweud hyn, yr ateb yw lobio'r llywodraeth. Yr ateb yw mynd allan a rhoi lot o arian i helpu'r tlawd. Wrth gwrs mae peth yna, falle bod yna le i'r holl beth yna. A'r ateb yw hyn, a mae'r ateb yw'r llall. A fydd yna lot o atebyn yn cael ei rhoi. Yr ateb yw addysg, a ddysgu'n plant ni. A beth ni'n neud? Peidio cael ysgolion, ni'n rhoi nhw mewn ysgolion arall. A beth ni'n neud? Addysgu nhw. Fel petai addysg Gristnogol yn mynd i achub plentyn. Dyw e ddim yn mynd i achub plentyn. Yr efengyl Iesu Grist sy'n achub plentyn. Ond mae bron iawn fel betai'r hyd yn oed yr rhai sydd yn honni fod yn Gristnogol wedi colli'r golwg ar yr ateb. Yr ateb, dweud o Dafydd, yw o Dduw, tywynad o oleuni arno ni, tir di lawr a delia gyda'r broblem. Mae'r broblem yn anferth ac mae'n mynd yn dywyllach ac yn dywyllach. Felly o Dduw, anfon dy oleuni a thwirionedd, tywysant hwy fi ac arweiniant fi i fynydd a sancteiddrwydd ac i'th bebyll, tir da fi at ti. Nid at grefydd, dydyn ni ddim eisiau crefydd Cristnogol. Ni bron iawn am mentro yn ofalus, dydyn ni ddim eisiau crefydd Cristnogol efengyledd. Beth ni eisiau gwirionedd. Ac beth ni eisiau yn hynny, o Dduw tir di lawr. I ni eisiau ti. Achos dyna yw gwir grefydd. A dyna be mae Dafydd yn gofyn. Achos pa mae'n dweud anfona doleuni, be mae'n dweud yw anfona Iesu Grist. Tyrd. Dyna'r unig ateb i'r Meseia ddod. Cyflawna dy addewidion i dy bobl. Yr wyt ti wedi addo yn Genesis, ti di addo trwy'r proffwydi, i ti di addo y bydd y Meseia, dy fab, yn dod i'r byd. O, mae angen dy oleuni, mae angen dy bresenoldeb, mae angen i ti ddod ac i oleio'r sefyllfa, mae mor dywyll yma.
Dyma oedd y cynllun ers cyn creadigedd y byd, y bydde Duw yn anfon ei fab i ddelio â phroblem dyn, sef ei bechod. Dyna oedd y cynllun. Ac felly mae Dafydd yn atgoffa Duw. Dyma oedd yr unig ateb i'w argyfwng edrych tuag at Grist. Presenoldeb y dwyfol. Ond hefyd dyma oedd yr unig ateb i argyfwng dyn. Mae'n gwybod hynny, mae'n gweld y darlun fwyaf, y darlun bersonol yw yr eredigaeth ag ato fe, a mae'n gwybod dyw e ddim yn bersonol, nid yn erbyn Dafydd fel plentyn a'i bersonoliaeth, yw'r broblem, dyw e ddim wedi wneud yna, nag yw e. Mae'n teimlo felly, ond dyw ar bryd, pan chi'n cael pobl yn dweud pethau cas amdano chi, a chi'n teimlo fe'n bersonol ambell, ond pan chi'n camu nôl yn sylweddoli, na, nid dyma'r sefyllfa fan hyn, beth yw'r broblem, yr efengil yw'r broblem. Dyn nhw ddim yn licio'r efengil, a dyna beth o Dafydd yn gwybod. A mae'n gwybod yr ateb i hwn, y presenoldeb di o Dduw, yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna'r ateb iddo fe, ond mae hefyd yn gwybod, dyna'r ateb i ddyn, yn ei argyfwng, dyna'r ateb i'r gelynion yr efengil, Crist. Felly mae Dafydd yn atgoffa i Dduw, anfon dy oleuni, anfon Iesu Grist. Noes neb arall yn abol i ddelio ar fath argyfwng. Mae pechod wedi dynistrio ar unigolyn ac felly yn dynistrio ar holl fyd. Achos mae gwledydd yn llawn unigolion. Ond dyna'r broblem. Pan ni'n gweld y byd, ni'n gweld yn anferth ar biliynau o boblogaeth sydd yn y byd. Ond mae'r boblogaeth anferthol yna wedi wneud i fyny o unigolion. Ac mae angen yr unigolyn yw Crist. Ac felly angen y byd yw Crist. Y problem yr unigolyn yw pechod, ond problem y byd yw pechod wedi liosi gyda'r holl boblogaeth. Mae'n anferthol o broblem. A mae Dafydd yn gwybod hwn. Anfon dy oleuni, dyna'r unig ateb. Rhaid delio â phechod. Felly geilw Dafydd ar ei Dduw, anfon hael cyfiawnder, yr Iesu, y Meseia, anfona goleini'r byd, na ffordd arall a ddweud rhaid cael y goleini yma, sef yr arglwydd Iesu Grist, yr un yw ffynhonnell pob goleini. Dyna yw Iesu Grist, ffynhonnell pob goleini. Does dim gobaith hebddo fe, dyw crefydd ddim yn rhoi goleini i chi. Dyw moesau da ddim yn rhoi goleini i chi. Dyw perswadio llywodraeth ddim yn mynd i rhoi goleini i chi. Ond mae Iesu Grist yn rhoi goleini ni fe yw ffynhonnell pob goleini. Ac felly gwybi Dafydd, mae dyma'r unig ffordd at gael heddwch a diogelwch oedd dod at Dduw trwy Grist. Dyna yw'r unig gobaith i unrhyw unigolyn. Rhaid dod at Grist. Yr un pur, yr un sanctaidd, yr un a fyddai'n cyflawni holl o fynion y tad. Yr un i ni'n gwybod, cadwodd y gyfraith yn ein lle ein mwyn. O chi sydd yn teimlo pwysau'r byd, ei ogrwydd eich pechod efallai. Be bydde cyngor Dafydd i chi? Dewch at Grist. Dewch at yr un sydd wedi byw bywyd perffaith yn eich lle. Dewch at yr un sydd wedi cymryd eich cosb yn eich lle. Dewch at yr un sydd wedi dod â gobaith i holl ddynolryw. Dewch at Grist y goleini. Ond mae'n galw ar ei Grist Lord. Tyrd anfon a Grist. Tyrd un plydd ni. Dyma'r unig ateb. Ond ydyw yn rhyfedd i ni'n byw mewn oes sydd mor dywyll ac mae'r eglwys fel petai di anghofio pregethu yr efengil. Iesu Grist. Maen nhw'n cyfeirio at fel dro, maen nhw'n dod ambell i neges fan hyn fan draw, ond dwi ddim yn glir sut i ddod o dywyllwch i oleuni a beth yw'r ffordd sef trwy Grist. Ond dyma yw'r ateb, dyma be mae Salm wedi gweld yr ateb yn dweud anfona dy oleuni. A thwirion, dyna be mae'n dweud, tyrd un plydd. Wel, gyda'ch chi ni symud ymlaen. Anfon dy wirionedd. Yn ail. Anfon dy oleuni a thwirionedd. Tywysant hwy fi. Ac arweiniant fi i fyny dy sancteiddrwydd ac idd bebyll. Ond dyma ein dyhead ni. O'n cwmpas, mae yna gymaint o glochtar yn y byd, yn does na? Mae yna gymaint o sŵn. Mae yna gymaint o weiddi, dewch ffordd hyn, dewch gyda ni. Cymaint o wrthwynebiad i air Duw y gwirionedd.
Ond ffordd arall o ddweud yr un peth sydd fan hyn, anfonad y fab, gair y gwirionedd. Anfonad o Oleuni, neu ffordd arall o ddweud anfonad y fab, anfona gair y gwirionedd. Llywyrcha arnom, tyrd a dy bresenoldeb trwy Grist, trwy'r efengyl. Dyna sydd ei hangen ar wledydd y byd, dyna sydd ei hangen ar unigolyn. Mae angen y gwirionedd i ni yn canu'n aml yn dydyn ni. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengyl. Neu allan ni ddweud am y gwirionedd sanctaidd. Halleluia, amen. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengyl. Dyna yw'r ateb, dyna'r unig ateb. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, beth sydd wedi digwydd? Rhoes di'n oleuni nefol. Halleluia, amen. Dyna'r ateb. Pan yn dod i weld ein tywyllwch, mae'n dod â goleuni'r efengyl. Dyna'r unig ateb. Dyna wastad wedi bod yr unig ateb. Beth oedd yn digwydd yn y diwygiadau dros canrifoedd yn ein gwlad fach ni? Beth oedd yn digwydd? Yr oedd yr efengyl yn cael ei chyhoeddi, yr oedd y gwirionedd yn cael ei chyhoeddi, a beth oedd yn digwydd? Yr oedd yr cymdeithas yn newid. Doedd dim gwaith i'r barnwr bellach. Pam? Achos deithon nhw at Grist. Nid ymateb i ryw berswad gan ryw wleidydd. Na, pan deithon nhw at Grist, mae pethau'n newid. A dyma'r faich. Dyma beth ydych chi ddweud yw dyheuad y salmydd. O aid, yr hyfryd wawr ar led. Goleueddu ar lydan. Halleluia. Amen. Dyna ei faich. Ond dyma ffordd arall o ddweud yr hyn mae'r salmydd yn dweud. Mae'n bron iawn, lle chi ddweud, yn salm fach yn ei hun yr emyn yma. O aid. Mae fel betai'r salmydd yn cyfansoddi'r emyn Gymraeg yma. O aid, yr hyfryd wawr ar le. Dyna'r unig ateb. Dyna'r unig ateb i unigolyn. Dyna'r unig ateb i'r wlad. Gallech chi dweud bod hwn yn neges i'r perchadur sydd yn ceisio ar arglwydd Iesu Grist. Dyma neges i'r eglwys. Mae neges i bawb, yr un yw'r ateb. O aid, yr hyfryd wawr ar led, goleueddu ar lydan. Halleluia, amen. Anfon dy oleuni a thwirionedd. Goleu ar unigolyn, goleu ar wlad. O na fydda'r wawr yn torri, yn goleuo eneidiau dynion, yn dangos iddynt yr efengyl yng Nghrist. Ond dyna beth sydd angen. I ni'n trio, i ni'n dangos i bobl ac yn dweud am bechod, allan ni fe mlaen. Ond yr eiliad mae'r ysbryd glân yn dod. Ac y mae e'n goleuo'r enaid. Y mae llygaid yr enaid yn cael ei agor fymryn bach. Ac mae'r goleuni sydd yn dod mewn i lygaid yr enaid yn dangos i bechod. A mae'n gweld ei fod yn carchar tywyll di. Dyna beth sydd angen o anfon dy oleuni. A thwirionedd tyrd, gad i bobl weld i pechod. O na fyddwch chi'n dod i weld gwirionedd yr efengyl a ffyddlondeb Duw. Mae wedi addo, dyma i chi gwirionedd, yw i ffyddlondeb e. Mae Duw wedi addo achub y sawl a ddaw at o ef. Dyna'r addewid yn ngair Duw, a nid yw Duw yn gallu dweud celwydd. Mae wedi addo achub. Ond nid yw hwnna'n rhyddhad. Be bynnag ein problemau ni'n gallu mynd allan ar ddiwedd yr oed, fa'n gwybod dwi wedi fy maddau. Pam? Dwi'n gwybod mae'r rhaid fy mod i. Dwi ddim yn bosib i mi beidio fod wedi fy maddau, achos des i dan faich eogrwydd, a droed y groes, a galw am faddeuant, ac fe faddeuodd e. Ond mae Satan yn dod ac yn sibrwd ac yn atgoffa chi yn bechodau chi wedi wneud, ond i chi gallu troi nôl yn dweud, na. Mae Duw wedi addo yn ei air, nad yw yn troi neb i ffwrdd, sydd yn dod yn llwythog ac yn flinderog, ac yn cyffesu pechod, ac yna mae Crist yn delio ar pechod. Dyna ffyddlondeb gair Duw. Dyw e ddim yn gallu troi ar ei air. Mae wedi addo achub, mae'n rhoi fath hyder i Dafydd, ond mae'n rhoi fath hyder i ni. Cyflawnodd Crist yr hyn oll yr anfonwyd i'w wneud. Mae'r arglwydd yn ffyddlon i'w air. Dywed gair Duw yn eglur i ddyn, hyn yw problem dyn. Hyn sydd y tu ôl i'w holl anawsterau. Rhestrwch chi unrhyw broblem. Ac wrth raidd y broblem i'w pechod.
Ond dywed gair Duw y gwirionedd pam fod yna broblem a phechod. Dywed gair Duw pam fod yna wacter yn enau dyn. Pam nad yw dyn yn fodlon. Pam nad yw dyn byth yn hapus. Pam fod rhaid mynd o adloniant i adloniant i adloniant a does dim eiliad ei bod nhw wedi gallu fod yn fodlon a'i bywyd. Mae yna wacter yna. A mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni, dyna pam maen nhw'n mynd o adloniant i adloniant, dyna pam maen nhw'n genfi genus, dyna pam maen nhw'n grac, dyna pam maen nhw'n cweryla, achos bod yna aneddigrwydd yn eu celonau nhw, mae yna wacter yna, dyn nhw ddim yn gwybod beth yw'r pwrpas i fywyd. Nid yw dyn yn byw i ogoneddu Duw a'i fwynhau ei bresenoldeb, ac felly mae'n chwilio am rhywbeth arall. Ond does dim byd arall byth yn mynd i wneud y tro. Amhosib yw llenwi a bodloni'r gwacter yma. Dyw e ddim yn bosib, mae dyn wedi greu mewn ffordd mor anhygol. Gymaint uwch na'r anifeiliaid a'r creaduriaid. Mae dyn wedi greu mewn ffordd. Mae ganddo fe ymenydd, mae ganddo fe allu, mae ganddo fe iaith, mae'n gallu cyfathrebu, mae'n gallu creu, mae'n gallu adeiladu. Mae dyn yn greadur anhygol wedi greu ar lun a delw Duw. Ond yn enau dyn, mae'n amwybyddiaeth o beth ddyle fe fod, ond dyw e ddim yn agos ato fe. Ac felly mae yna wacter yna. Dyw e ddim yn byw i'r pwrpas y creuwyd e. Ac felly mae'n anfodlon, mae'n anhapus, a mae'n chwilio trwy'r amser. Ond mae gair Duw yn dweud na wrthon ni. Drychwch yn ei air a feddwch chi o hyd iddo fe. Mae e'n glir, mae e'n ffyddlon. Mae'r efengil yn llawn gwirionedd. Ond mae'r efengil yn dweud wrthon ni y dath Iesu Grist i ddelio o'r broblem. Dim ond Crist sydd yn abol i ddelio o'r broblem. Dim ond Crist sy'n gallu cymodi Duw a dyn. Ond fel dyn a Duw, dim ond Crist oedd yn abol i ddelio a phechod dyn. Ac oedd e'n cynrychiolydd ac fe ddath e i'r byd i fodloni gofynion tad o berffeithrwydd. Dyna beth nath e. Dim ond fe oedd yn abol i wneud e, dim ond fe ddath a'i wneud e, ac fe lwyddodd e. Cyflawnodd e'r cyfan i ddelio a phechod. Mae e wedi delio a phechod. Dim ond Crist oedd yn abol i ddiodde'r gosb am pechod. Yn ein lle o fe nath, endo? Ni'n gwybod bod Iesu Grist wedi diodde'r cosb am ein pechod ni. Ni'n gwybod bod e wedi concro yr gosb yna, achos atgyfododd ar y trydydd dydd. Mae e wedi codi'n fuddugoliaethus. Fe ddioddefodd e'r digofaint yn cael ei dywallt arno ef ar y groes, ac yna ar y trydydd dydd fe goncrodd e'r cyfan. Am ddioddef wnaeth Iesu Grist. Ond ef oedd yr unig un oedd yn abal i wynebu hyn. Ac felly mae'r salmydd yn dweud, anfon dy oleuni at wirionedd. O, mae angen dy oleuni ac mae angen y gwirionedd. Mae angen yr efengil, mae angen y wybodaeth am Grist. Mae yna yn yr Hen Testament, ond yna yn y Testament Newydd, fe ddath yn gwbl glir. Ac fe gyflawnodd Iesu Grist popeth gafodd ei ddweud yn yr Hen Testament. Mae'r berthynas mae ynghlwm, chi beth i gwahannu'r ddoi. Mae'r ddoi mor bwysig i'w gilydd. Ond mae'r salmydd wedi cael yr arweiniad yma gan yr Ysbryd Glân i ddweud, dwi'n gwybod beth yw'r ateb. Ti, Crist yw'r ateb. Felly o Dduw anfon dy oleuni at wirionedd. Dyna'r unig ateb i fi, dyna'r unig ateb i ddyn. Dyna'r unig ateb i gymdeithas. Fel yn olaf ac yn drydydd. Anfon yr Ysbryd Glân. Ond ydyw y salmydd hefyd yn galw ar ei Dduw, allwch chi ddweud, i anfon ei ysbryd, i weithio yng nghalonnau dyn. Ffordd arall o ddweud, hynny gallwch chi ddweud. Trwy anfon dy oleuni at wirionedd, mae'r Ysbryd Glân mor ynghlwm ar gwaith. Mae e'n dod ac yn plannu'r hedyn, ond diwe. Mae'n dod ac yn agor llygaid ar enaid. Mae'n dod ac yn peri fod yr hedyn o sancteiddrwydd yn cael roed yn yr enaid. Mae'n dod ac yn arwain y neidiau at Grist. Dyma'r ateb, yr unig ateb, rhaid dod at Grist. Rhaid ein harwain at allor Duw, mae'n dweud yn y 4edd adnod, allwch chi ddweud, yna yr af at allor Duw, at Dduw hyfrydwch fy ngorfoledd, a mi athfolianaf ar y delyn o Dduw fy niw. Rhaid
i'r ysbryd ddod. Rhaid iddo gael ei anfon ato. Tyrd, mae'n dweud, gweithio yn rymus unwaith eto. Tyrd agor llygaid y neidiau i weld ei hangen am Grist. Tyrd ysbryd sanctaidd, arweiniau y neidiau at yr allor, allech chi ddweud, fel mae Salmydd yn dweud. Arwain fi at yr allor, arwain y neidiau at yr allor, sef Crist. Neu yr aberth, allech chi ddweud. Am allor bu Crist farw, am aberth bu Crist aberthu i fywyd. Sef yr aberth yn yr Hen Testament, ond nhw'n aberthu anifeiliaid ar yr allor. Ac roedd y gwaed yn cael ei lifo, ac oedd yn llifo ar hyd y lle, ac roedd yn arwydd o'r gwaed sydd ei hangen i faddau pechodau. Ond pwyntiad Grist oedd yr holl symbolau hynna, darluniau yr aberth hynny. A pwyntiad Iesu Grist oedd y cyfan yn ffeld mae Salmydd yn gwybod, arwain fi at Grist. Dyna'r gobaith, dyna'r sicrwydd oedd ganddo. Rhaid i'r ysbryd glân ddod a gweithio arwain di y neidiau. Rhaid argyhoeddi y neidiau o'i pechod. Iddynt weld ei bod yn dod yn fyr o safon Duw. Does dim gobaith i ni berswadio yr un enaid ei fod yn bechadur. Lle chi cael chi wedi gweld yr rhaglenni ar y teledu lle mae yna banel o gwybodaethon am y rhywun sydd yn holi'r cwestiynau. Lle chi ddychmygu, hyd yn oed byddwch chi'n cael 4 person efengylydd yna. Ac yn ateb y cwestiynau, ac beth nhw wir yn glyfar, bydden nhw'n gallu ateb pob cwestiwn a bod neb yn gallu dod nôl a dadled yn nhw, a bod nhw'n wych. O dwi'n mynd i berswadio'r un enaid. Nawr falle fydd e, ond nid y perswad gan y bobl na fydd e, gwaith yr ysbryd glân fydd e. Gallech chi cael y pobl fwyaf dawnus i ddweud am y pechodau gweithaf oll a cael yr addysg gorau, dweud dyma beth mae hwn yn mynd i wneud, os newch chi hyn, fi'n eith arwen at hynny. Dwi ddim fawr o help, mae addysg wedi bod yn ein gwlad ers blynyddoedd, yn dysgu plant bod ysmygu yn ddrwg iddyn nhw, yn dysgu bod y ddiod feddwl yn gallu dinistrio bywydau a teuluoedd, ac yn gallu lladd pobl ar y lonydd. Ac edrychwch be mae'r addysg wedi wneud, dwi'n mynd i wneud dim byd i helpu'r sefyllfa, mae'r sefyllfa wedi mynd yn rhemp. Ond pan fod yr ysbryd glân ar waith, pan fod Duw yn dod lawr, ac yn agor llygaid enaid i weld difrifoldeb pechod, mae yna waith yn digwydd wedyn. Wrth gwrs, mae ganddo ni gyfrifoldeb i ddweud ac i rybuddio, ond y cyfrifoldeb fwyaf yw i bwyntio at Grist. Ac i alw tyrdi lawr fydd y bresenoldeb di yn argyhoeddi. Am i'r ysbryd glân arwain y neidiau heddi a droed y groes, ond nid yna fydd y pwnc gweddi gwych. Na fydd yr ysbryd glân yn arwain enaid sydd yn llwythog ac yn blinderog at yr un sydd wedi dod a thalu'r pris am ein rhyddid ni o gaeth ddiwed. I'r un sydd yn gallu tynnu ni mas o'r carchar tywyll di. Gai ofyn hyn os yna rai sydd yn gwrando sydd wedi dechrau gweld fod na belydrau o Oleuni Crist wedi dechrau goleio eich cyflwr, falle bod e. Eich bod chi wedi dechrau teimlo'r faich. Bod gwirionedd yr efengyl wedi peri eich enaid lami oddi fewn efallai. Mor cyffroes i gwaith yr ysbryd glân yn arwain eneidiau at Grist, at y goleuni, at y gwirionedd. Arweinia trwy taith bywyd, efallai mae'n gallu gwneud hynny, ond nid yw e'n gallu arwain yn ystod bywyd i ni'n gweld, mae mor gyffroes. Falle digwyddiadau sydd yn digwydd yn ymddangos yn gyd-digwyddiad, ond nid cyd-digwyddiad ydyn nhw. Ond cynlyniad i waith yr ysbryd glân yn arwain yr enaid at Grist, efallai bod rhywun yn cyfarfod â hen gyfaill. Sydd yn Gristion efallai, neu ddim yn Gristion, ac yna mae'n gweld y person yma, gweld y trebeini mae wedi mynd iddo, ac bod hwnna'n i symbylu fe, i geisio Crist. Ond falle rwy'n arall dod ar draws Cristion, a bod y Cristion yn dod ar ryw atgof iddo fe, ac yna mae hwnna'n peri iddo fe dechrau ceisio. Dyna yn aml sydd mae'r ysbryd glân yn gweithio. Efallai bod nhw'n pigo o lyfryn i fyny sydd yn cynnwys yr efengyl. Efallai salwch sydd yn dechrau'r ymholiad yn yr enaid. Efallai rhyw ddamwain lle bu bron i fywyd dod i derfyn.
Falle'n gwrando ar bregeth, yr union neges oedd ei hangen, efallai dyna fel mae'r Ysbryd Glân yn gweithio yn aml, y bod rhywun yn gwrando ar neges, ar bregeth, a mae'r testyn, a'r pwnc, a'r cyfan, yr union hyn sydd angen arnyn nhw. Am nerth, am allu, yr holl alluog, y mae Duw yn gallu gwneud unrhyw ffordd. Ond dyma beth sy'n rhaid ni gofio, dim ond Duw sydd yn gallu wneud e. Felly mae Salmydd yn dweud, anfona di, anfona dy oleuni a thwirionydd. Dim ond ti sy'n gallu wneud e. Ond am nerth pan y mae e. Does dim byd yn digwydd ar hap nag oes. Mae'r rhagluniaeth fawr y nef yn bwnc anferth ond yw e. Mae'r cyfan wedi drefnu. Os na rai efallai yn teimlo gwres, pelydrau goleuni, hael cyfiawnder. O, dyna yw ein dyheuad ni. Fod na rai sydd yn gwrando, yn dechrau teimlo gwres, pelydrau goleuni, hael cyfiawnder. Os na rai yn teimlo llaw Duw yn pwyso arnoch. Os na rai yn ymwybodol fod llygaid eu heneidiau a clistiau eu heneidiau wedi dechrau agor, ac yn gallu clywed gwirioneddau yr efengil, na chlywswch erioed o'r blaen. Os oes na rai yn teimlo fod yr arglwydd yn agos, yna beth yw'r cyngor? Dewch at Grist. Pwyswch arno. Mae wedi addo. Na fydd yn gwrthod yr un enaid a ddaw ato ef. Mae wedi addo. Mae wedi addo maddau pob pechod i'r pechadur sydd yn dod yn waglaw a chyffesu ei bechod. Mae wedi addo roi heddwch i'r cydwybod sydd methu maddau ei hunan. Mae wedi addo rhoi bywyd trygwyddol. Mae wedi addo rhoi ffydd iddo gredu ac i ymddiried yng Nghrist. A beth sy'n rhaid wneud? Mae rhaid dod at Grist. Ond sut allwch chi wneud e? Wel, ni ddim yn gallu dweud hynny. Mae'n gymaint ddirgelwch. Ond dyma beth ni'n gwybod yn ôl gair Duw, mae'r Ysbryd Glân. Os yw wedi agor y llygaid yn arwain chi at Grist, at roed y groes, ble mae'r ateb yn mynd i fod? Iesu Grist, dyna'r ateb. Dewch at Grist. Darllenwch am Grist. Gwrandewch amdano. Canwch amdano. Gwrandewch ar negeseuon amdano am y groes. Ac wrth ddod at Grist, fe fi'n ateb. Fe fi goleuni yn llifo i'ch enaid. Anfon dy oleuni a thwirionydd. Tywysant hwy fi ac arweiniant fi i fynydd dy sancteiddrwydd ac i'th bebyll. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. Ac yn gweddio o Dduw, o aid, yr hyfryd wawr ar le. Tyrd goleia, anfon dy oleuni a thwirionydd, tyrd ein plith, i ni'n gofyn hyn ôl, trwy enw a ceiddiant yn hardwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 341, arglwydd Iesu, llanw deglwys, athlan ysbryd di dy hun, fel y gwasanaethor nefoedd trwy roi llaw i achub dyn. 341 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd i ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.